vaimselt terveks. Me loodame, et need teemad on sinu jaoks sama olulised kui meie jaoks. Tere, hea kuulaja! Meil on väga hea meel, et oled taas jõudnud meie podcastini. Mina olen Helen. Ja mina olen Liisa. Ja meie podcast on jätkuvalt vaimselt terveks. Ja suur rõõm on täna oma stuudios tervitada Silverit. Tere! Kes on nõus jagama oma avameelset, aga ka üsna võib öelda rasket teekonda, milleks on siis olnud minevikus sügav depressioon ja ärejõus häire. On see nii? Ja, täpselt nii. Ja tänaseks, Silver, on rõõm. Ma ütlen täna, et rõõm on ju. Teemad on väga tõsised, aga rõõm on suur ka, sest et selles mõttes, et kuna Silver on, tal on edulugu, mida jagada ja nüüd sa ka kogemusnõustajana aitad teisi. Kui me nüüd lähme päris algusesse, no päris algusesse, siis... Sa olete rääkinud seda, et sul on diagnoositud sügav depressioon ja psühhootiliste sümptomitega ja generaliseeritud ärevushäire. Kui me nüüd peame tegema inimesele, kes ei ole sellised sõnu varem kuulnud selgeks, millega täpsemalt on tegu, siis millega on tegu? Jaa, üli hea küsimus. Et mis asi on sügav depressioon, mis asi on psühhootilised sümptomid ja kuidas mõista seda ärevushäiret, mida kutsutakse generaliseerunud ärevushäireks. Võib-olla siis anda edasi psühhootilised sümptomid. See sõna kõlab hästi sellisest õpikust pärinevad kuskilt, et see võib tähendada midagi kõige õudsemat, aga tegelikult minul avaldusid need nii, et kõik mu meeled olid nagu võimendatud olekus, ehk siis kuulmine läks hästi teravaks, nägemine läks hästi teravaks, valgus oli hästi ere. Selline tunne, et sa paned kõike kogu aeg tähele. Et kui me lihtsalt näiteks vaatame raamatus, loed sõnahaavalt, siis oli selline tunne, nagu sa näed korraga tervet lehekülge. Ja see info tullu oli nii meeletu, et seda oli hästi raske vastu võtta. Ja samamoodi see sügav depressioon. Ehk siis, kui seda piltlikult edasi anda, siis kõik värvid olid elust kadunud. Vaatad nagu mustvalget pilti või isegi negatiivis pilti, võibolla see on veel parem kirjeldus ja mitte mingisugust rõõmutunnet, mitte mingisugust huvi tundmist, mitte millegi vastu ja ainukesed mõtted olid peas on see, et kas see nüüd jääbki igavesti kestma, kas on üldse mingisugust lootust tunda üldse midagi, sest peas olid kogu aeg sellised muremõtted, ellujäämismõtted, suremismõtted ja mõtted üldse, mida ei olnud võimalik jälgida. Yeah. Aga kuidas see kõik sinu jaoks alguse sai? Mis see võib olla see trigger oli? Või kuidas see... Yeah. Praegu on hea eelis vaadata kõike tagant järele. Algus võis olla põhikool, keskkool, umbes see periood, aga... siis ei olnud seda teadlikust, et märgata, et panna tähele, et see ei ole normaalne, kui sa tunned ennast ärevana peaaegu, et iga päev. See ei ole okei, kui sa mõtled sellised mõtted huvitav, kas ma enda järgmist sünnipäeva näen, olgugi, et ma olin siis võibolla 15 või 16 sellel ajal. Aga kui kõik kokku varises, see tekis... see sügav depressioon ja ärevushäire, mis ei lastnud igapäeva elust enam osa võtta, siis mina loen alguspunktiks enda kõige esimest ja kõige uudsemat paanikahoogu, pärast mida ei olnudki maailm enam endine. Ja see oli kuskil, kui mu mälu ei peta mind, sest depressioon ja ärevushäire need veits mängivad ka mäluga. See oli kuskil 2018 äkki, kui oli see kõige uudsem paanikahoog. Reaalselt selline tunne, et hakkad surema ja tahaks selle tunde eest kuskil ära põgeneda, aga mitte kuskil ei ole minna, sest see tuleb minu enda seest. Ja ümbrus,
kõik on jumala turvaline , kõik on jumala tuttav , mitte mingit ohtu ei ole . mingit trigerit ei olnud sealjuures , midagi oleks juhtunud või , või ? see tuli lihtsalt mitte kuskilt . ja ilmselt noh , kindlasti minu elustiilised valikud tol ajal viisid mind sinna punkti , aga too hetk , kui see paanikahook tekkis , jah , see out of thin air lihtsalt . Seda on hästi palju kirjeldatud üleüldiselt ka , et need paanikahood , et nad tulevadki lihtsalt . ja mis see on siis , mida sa siis sellel hetkel täpselt tunned , pea käib ringi , õhk kaob hingata ära , ei saa , hingata ei saa , kuidas kirjeldada seda inimesele , kes seda mitte kunagi näiteks tundnud ei ole ? okei , võib-olla siis võtta appi tunded , mida me oleme kunagi võib-olla kõik tundnud . Kui inimesel on tuttav pohmellitunne , siis see vastikustunne seal on tuntav igal pool kõhus , kehas , aga võimendatud korda 10, korda 20. siis selline tunne , kus sa ei saa oma mõtteid koondada . Äkki me oleme tundnud mõnda hirmsat momenti oma elus , kus me saame mõne halva uudise või meil tõepoolest on juhtunud midagi , kus me peame sügavalt järgi mõtlema millegi üle , tekib see adrenaliinitunne ja süda hakkab kiiremini lööma , võib-olla isegi nii kõvasti , et tekib mure , et äkki nüüd jääb süda seisma . Tasakaalutunne võib ära kaduda . ka selline tunne , et kogu ümbritsev reaalsus ei ole enam päris see , nagu ta oli just hetk tagasi . ja meeletu , meeletu hirm , nagu midagi kõige õudsemat on kohe juhtumas , aga sa ei tea , mis see on , sest ümberringi ongi kõik nii , nagu kogu aeg on olnud ja lihtsalt see tunne on nii reaalne , et see on , see ongi see võitle või sure , flight or flight , on ju . ja sel hetkel , kui see paanikahoog tuli ja sa said aru , et kõik ikkagi ei ole päris okei , sest et noh , ärevusega tõepoolest on nõnda , et kes on maas madalast ärev olnud , siis sellel inimesel on väga võimalik , et see inimene on selle tundega nii ära harjunud , niisuguse üldise ärevust fooniga , mis tihtipeale võib olla normaalsusest väga palju kõrgemal , eks ole , on ju , siis sellega on võimalik harjuda niimoodi , et sa võtadki seda kui , et ah , see on mingi osa minu elust , on ju , sinul käis see litakas ikkagi ära , mille sa said aru , et nüüd on midagi lappes . Kuidas sa siis abi said või kuidas see sinu teekond siis välja nägi pärast seda , kui sa said aru , et nüüd on midagi vaja muuta ? Alguses oli ikka nii , et küll läheb ise üle ja kõige esimesed meetmed , mida mina kasutasin , mis on kõige valemad meetmed üldse , et ennast aidata . ma haarasin selle järgi , mis alati aitab tuimestada iseennast , ma hakkasin alkoholi selle paanikahooaja selle kõige järgseks leevendamiseks siis kasutama . ja noh , okei , jah , kui alkohol on vereringes , tõesti , sa oled tuimestatud olekus , sa võib-olla ei tunne seda ärevust , aga see kõik toimib ainult siis , kui alkohol on vereringes , kui seda enam ei ole , siis siis tuleb kõik tagasi , võib-olla isegi võimendatult . ja eks ma olingi niisugune on-off , kogu aeg lootsin , et oh , homme on äkki parem , ise läheb üle , kui ma üles ärkan , siis enam ei ole , aga mitte midagi ei läinud paremaks ja see on niisugune häbitunne või hirm hukkamõistu ees või samas ka oskamatus mõnes mõttes , et ei tea , kuhu pöörduda või kust kohast seda abi üldse otsima hakata . ja ma proovisingi hambad ristis hakkama saada , ma proovisin tööl käia , ma proovisin , ma ei tea , sõpradega rääkida , olla , kõik nagu said aru , et midagi on valesti . ja lõpuks ma lihtsalt andsin alla . ma sain aru , et no nüüd on see hetk , kus ma pean lihtsalt arstile helistama , perearstile siis helistasin alguses ja sellel ajal siis olid järjekorrad lühemad , siis ma sain psühhiaatrile suht kiiresti sinna aja , ma pidin vist ootama mingi kas 3 nädalat või äkki 6 kokku . ja muidugi see ootamisaeg oli nõme , kogu aeg olid ärevushood , kogu aeg olid paanikahood , kogu aeg olid sellised mõtted , et kas ma üldse jään elama või kas sellest saabki minu uus normaalsus . nagu sa ka enne ütlesid , et osad inimesed harjuvadki selle ärevustundega , harjuvadki selle halvaga ja siis kui see
paanikahoog mul nagu läbi käis , siis ma suutsin oma kehas panna kõike tähele , igat väiksematki muutust , kui mingi raks või mingi õrn niisugune torge käis , ma mõtlesin kohe , et okei , nüüd mul on vähk , nüüd mul on noh , kõikvõimalikud tervisehädad , eks ole , kujutad ette . ja perearsti juures ma sain siis psühhiaatri juurde ja siis psühhiaatri juures ma sain diagnoosi ja siis sealt juba edasi järgmiste professionaalide juurde ja siis niimoodi ma alustasin ka oma siis seda taastumise teekonda , kui nii öelda . aga kui tihti sul need hood käisid ? ärevushoog käis ikka päris vingelt läbi . Ütleks 7-6-7 korda päevas , paanikahood täpselt samamoodi , vahepeal oligi nii , et hakkas ärevushoog , mis läks edasi paanikahooks . et kõige enam trigerdasid need mingid äkkmuutused ümbruses , kui läks näiteks valgemaks , kui läks järsku näiteks külmaks , sest ärevushoog hakkab mul tavaliselt nii , et ma tunnen , et ma olen kätes-jalgades sellist külma tunnet , ja näiteks kui me istumegi kuskil ruumis , kus on aknad , keegi teeb akna lahti , sealt tuleb veits jahedamat õhku , siis mulle esimene asi , mis toimub , kas mul hakkab ärevushoog tulema . aga tegelikult tegi keegi akna lahti hoopis . ja üldse see pidev , see hirm , pidev monitoorimine , kuna tähelepanu oligi enda kehas laiali kogu aeg 24/7 , iga väiksegi muudatus tekitas , kui jõnksu süda hakkas kiiremini käima , siis katsusid oma pulssi , et nagu kas ma nüüd nagu süda lööb edasi või ma minestan ära või midagi sellist ja siis neid oli päeva jooksul ja päris mitmeid hetki ja see oli väga väsitav . aga kuidas sa siis , kuidas su päev siis üldse välja nägi , kui sa ütled , et päeva jooksul oli neid sul väga mitu tükki , kuidas sa üldse suutsid funktsioneerida , kas sa suutsid üldse kodust välja minna ? sa ju ütlesid , et sa käisid tööl ju toona veel . proovisin , jah . proovisid käia ja siis olidki töö ajal need hood ja põgenemised ära , kui see hoog tekkis , siis mõni küsis , mis sul juhtus , ei oska midagi öelda või siis läksingi poole päevalt minema üldse ja ei öelnud ka , miks , ja siis no ei jõudnud tegeleda tegelikult sellega üldse ja ei saanudki tegelikult funktsioneerida . et jah , andsin endast parima , tegin head nägu , aga no kaua ei purjetanud sellega . ja siis oligi see perearsti juurde pöördumine ja sai haiguslehevõtte ja siis kuidas ma üldse päeva veetsin , enamus ajast ma lihtsalt proovisin magada , et mitte eksisteerida lihtsalt ja kuna ma ei olnud ka veel sellel hetkel mingeid ravimeid saanud , siis ma jah , vedelesin , proovisin magada , proovisin võimalikult vähe teadvusel olla , aga sellega on see , et sa magad ju mingi hetk oma une täis ja siis sa pead üleval olema ja siis see oli jah , keeruline oli eksisteerida kas sa üldse tollel hetkel teadvustasid , et tegemist on ärevushoogude ja paanikahoogudega , teadsid sa nendest üldse midagi ? ei teadnud, ma teadsin seda , et see võib-olla see kõige suurem see hirmutunne ja see kõik see , noh , mis oligi see paanikahoog , ma teadsin , et noh , see ilmselt ongi see paanikahoog . aga kõik ülejäänud sellised asjad , need olid väga uudsed minu jaoks , ma ei olnud varem tundnud neid ja ma uurisin muidugi ka Google'ist kõikvõimalikke variante ja väga paljud asjad viitasid sellele , et mul on mingi jõhker tervisehäda ja ma hakkan varsti ära surema , mis omakorda lisas vürtsi sinna juurde . et Google on kindlasti jutumärkides parim variant , mida sellel hetkel enda seisundis teha . ja mingi hetk jah , siis kui oli see aeg mõned nädalad kestnud , siis nagu hakkas joonistuma see , et okei , jah , nüüd ongi midagi valesti ja kui see diagnoos ka tuli , siis kõik make sense'i , nagu kõik oli lihtne ja arusaadav , mis nagu toimub . aga lihtsalt oligi see , et järsku on elu nii teistsugune , järsku on iseenda kehas nii veider olla ja siis on see esimene asi , et sa tahad nagu kõik , mis võimalik , saada seda tagasi , mis sul just oli . aga ei saanud . ma võin kujutada ette seda , et sellises olukorras võib see diagnoosi saamine olla tegelikult päris vabastav , selles mõttes vabastav , et need mingid asjad , mitte muidugi üks-ühele , aga mingid need , mida sa oled kirjeldanud oma siis sellisest mustemast ajast , on ka mulle endal minevikus tuttavad ja no tõepoolest ,
jumal tänatud, et me oleme täna juhnud oma ühiskonnas sellesse punkti, kus sellistel teemad räägitakse ja üldiselt on teada, mis millega tegu ja kus saad abi, mis sest, et tihti võib see võtta väga kaua aega, aga üldiselt ikkagi räägitakse ja teatakse. Ma ei tea, kui mina teismiline olin, siis olid ikkagi ala psühholoogid juurde läksid ikka mõtlesid, et ma olen hull, eks ole, on ju, ja kui oli selline seisund, siis mõtlesid, et mis mul viga on, kas ma olen loll laisk, miks ma ei suuda, miks teised saavad selline nagu... Sa ei oska seda kirjeldada, mis toimub, on ju. Ja et kui sel hetkel, kui see diagnoos tuleb, siis ma võin kujutada, et see võib olla üsna kergendav mingil määral, eks ole, on ju. Et abi on kuskilt ilmselt saada. Aga kuidas, kui pikk see protsess siis ikkagi see ravisaamise protsess olnud on tänaseks, sa võid öelda, et sa terve, eks ole, on ju? Ma ei tea. Tervenenud. Tervenemaas. Tervenemaas. Taastunud, jah. Taastunud. Või no kohanenud siis selle damage'iga, mis nagu ma ise tegin endale ja mis kõik need mälestused, mis sellest perioodist on nagu... Et jah, kohanenud võibolla. Ja muidugi see hoidmine, see kestab ilmselt minu viimse hinge tõmbeni. Ma olen üsna veendunud, sest nii kui ma arvan, et oh, nii ma olen terve, nüüd ma ei pea mitte midagi tegema, siis on põmm kõik koha alla tagasi. Aga kui kaua see mustast, sellises mustemast august välja saamine aega võitis umbes? Ja mida see nõudis? Jaa, see... Esimene taastumine, mul on mitu taastumist olnud tegelikult. Esimene taastumine, kui ma saingi psühiaatriga koos tõlastatud selle, et me hakkame siis võtma ravimeid ja samal ajal ise seda tööd tegema, et üldse lahti mõtlestada, miks see depressioon tekis, mis on need hirmud, mis seda ärevust esile kutsuvad ja kus kohas need valuallikad võivad siis peituda. Ma sain... ravimite abiga jõudsin juba äkki mõne nädalaga sinna maani, kus ei olnud neid jõhkreid paanika hooge enam, mis just nagu energias tühjaks tõmbavad. Ja ma sain hakata ka normaalselt magama, mis aitas laadida ise ennast täis. Ja kas oligi äkki... mõne kuu möödudes tekisid juba mõtled, et oh, et ma saan võibolla juba isegi töökeskkonda tagasi minna. Aga see ei tähendanud seda, et mul ei olnud mitte midagi viga. Ikka oli väga keeruline mõelda tollel hetkel, sest oli endiselt need mõtted kesimed miljoneid peast läbi. Ja samas oli ikkagi see hirm sees, et mis siis saab, kui mul tuleb paanika hoog kuskil või mis siis saab, kui mul tuleb ärevus hoog kuskil. Üsna toores. Ja päris sellise okei enesetunda, ma sain võibolla poole aasta möödudes, kus nagu võis vabalt ringi liikuda. Aga ma ei olnud 100%. Mul oli ikkagi energiat ei olnud, see oli asjade või üldse mõtete seadmisega oli keeruline, et väljendada ennast, et võibolla tunda emotsioone üldse ja kõik oli selline natukene vati sees äkki. Eest tuli tagasi langus, sest ma läksin liiga julgeks, ma hakkasin uuesti jooma, ma läksin enda seda elu põletamise teed pidi ja ma olin põhimõtteliselt jälle alguses tagasi. Ja. Sa oled oma kodulehel ka välja toonud seda, et täielik elumuutus on võtmesõna selleks, et depressioon ja ärevus häire seljatada. Sa pead siin just nimelt kuidas see su enda näide siis on siis see samune, see elupõletamise näide või kuidas, mida sa siin silmas pead täpsemalt? Jaa, kui see lahti võtta, siis üks hetk jõuab inimene punkti, kus valu kannatamise ees muutub tugevamaks kui valu muutuse ees. Ehk siis muutust on lihtsam teha. Kui jätkata seda teed, mida oled kogu aeg teinud ja ma jää enda elu põletamisega jõudsin siis sellises punkti, kus ma üritasin endalt elu võtta, sellises seisundis, kus mind ennast põhimõtteliselt ei olnud kohal, ma olin lihtsalt nii blackout rank omadega ja siis pärast nähes seda tagajärge, mis oli võimalik juhtuma, siis oligi see otsustusmoment, et kas jätkata joomist, mõnuainete tegemist,
ja õnnestuda mingi hetk selles või proovida teistmoodi. Ja minu jaoks siis tähendaski see seda, et kainet elu. Aga kuidas sul tugivõrguga sel perioodil oli? Sest et kas oli niimoodi, et näiteks sõbrad, ma ei tea, kui sa ütlesid, et sorry, nüüd ma ei tule peole või nüüd ma teiega ei joo, see on täiesti minu meelevaldne praegu, aga kas nad said sellest aru ja toetasid sind või oli see ka see hetk, kus sa pidid mingit seltskonda vahetama sellepärast, et tervemat elu elada? Sellega oli lihtne. Kes on päris sõber ja mul päris sõpru on pigem ei olegi palju. Ja see ongi nagu hea just, sest paljus ikka jõud inimestega seda ka väga, väga sügavalt intiimselt sellist suhet luua. Need on mul alati olnud ümber ringi need inimesed, kes on alati teadnud minust, kes on kas toetunud mind või just jätnud ruumi olemiseks. Ja samal ajal, kui see elustiili muutus tuli, ehk siis äkki mul õnnestub täna kain olla ja äkki mul õnnestub homme olla ja nii edasi, sellest on juba valikselt varsti, no, kolmas aasta jooksul, siis aga tegelikult selle tegevus ära jätmisel kadus ka see keskkond ära. Ja ühes sellega oli ka lihtsam enda otsusel truuks jääda, kui nii öelda. Tõesti aru saada. Kas selle elu muutuse juures siis see tähendab ikkagi seda, et okei, sa võid noh, saada ütleme mingit professionaalset abi, aga sinus endas peab ka toimuma selle kõrval mingisugune muutus, et ainult see nii-öelda, lihtsalt need tabletid ja need aitavad, aga tegelikult noh, töö käib ju selle kõrvalt oma vaimse tervisega täpselt samamoodi ja see on isegi veel olulisem. Ja jumal hästi öelda tegelikult. Sest kui mul see ravi nii-öelda poolenisti toimis, ega ma paningi lootuse, et ainult, ravimid teevad mind terveks, ma ise ei pea mitte midagi tegema, sest tunne oli selline, jah, ei olnud enam ärevus hooge, paaniku hooge, aga nii kui ravimid ära jätsid, siis mõne aja möödus olid need kõik asjad tagasi. Ja samal ajal ka ma tegelikult ei olnud oma arstidega 100% aus, ma ilustasin asju, ma ütlesin, et jah, mul on tegelikult päris normaalne, kuigi mul võisid esineda paanikood või ärevushood. Ja kui ma sellel perioodil ka jätkasin seda, et ma jõin ja olin, ma ei tea, mis iganes pidudel ja samal ajal tegelikult ma ei oleks tootinud sellist asja teha, siis jah, see ravi ei jõudnud enda maksimaalse potentsiaalini ja siis see viimase tiiruga, siis kui saigi see teadlik valik tehtud, et ma pean ise ka ikka päris jõhkralt panustama sinna, et siis on see olnud ka kõige efektiivsem, et nüüd on siis ma ei tea, ma ütleks, minu elu kõige stabiilsem periood üldse, nii enesetundelt ja samal ajal ma tegelikult saan öelda, et ma isegi olen paremas seisus kui enne haigestumist ja tänaseks päevaks mõne kuu pärast on isegi saab aasta täis, kui ei ole võtnud ravimit isegi mitte. See on päris tuus. See on väga tuus. Ei tea, minul tekis üks mõte. Ma ei tea, nagu Liisa ka, kuidas ta nagu, seda nagu praegu tunnetate, et meil üleüldiselt on nii töökultuuris kui ühiskonnas üldiselt, et depressioon, ärevushäire, kõik selline väga laiad levinud, me kõik tänaseks juba teame, et need on päris asjad, mis eksisteerivad, see ei ole mingi mooduvärk on ju. Aga ometi, näiteks ikkagi töökeskkonnas on väga keeruline, olenevalt keskkonnast ka ilmselt, aga väga keeruline on tegelikult ausalt üles tunnistada, kui on väga raske, näiteks mingisugune, oletame mingisugune tööülesanne, no väga raske on seda teha näiteks paanikohoodõttu või ärevusedõttu. No seda ikkagi ausalt välja öelda on keeruline. Kuidas teie tunnete praeguse suhtumine näiteks töökoha põhiselt või üldiselt nagu tegelikult on, et ühtpidi me teame, aga samas see on ikkagi natukene selline, kui ausalt välja ütled, siis nagu, no, ikka minu mõelest on kahtlane või kuidas te, kas seda sallivust rohkem juurde tunned selles osas või mis mõtted? Jaa, väga hästi, väga hea mõte. Selles osas, miks mis sa seda teen, ongi just, et võimalikult vähe oleks seda stigmat selle juures. Et sa võiksid öelda, kuule, mul on täna päris keeruline, mul oli paanikohoog või mul oli ärevushoog, see ehmatas mind veits ära, ma ei ole täis 100% kohal, ma äkki
üldsegi töötaks täna kodukontorist või midagi sellist, aga samal ajal see on ka indikatsioon sellest, et midagi elus on toimumas, peaks endale pöörama rohkem tähelepanu, sest kuskil on võibolla midagi veits off ja kui see jätta nagu tähelepanu, siis hambad risti edasi minnes võib jõuda inimene sinna punkti, et jes, ma olen läbi põlenud ja hakkad siis tegelema nende tagajärgedega. Et tegelikult võiks saada rääkida avameelselt, vabalt, ilma, et nagu hukka mõistetaks ja nagu mida rohkem me seda teeme, seda lihtsam on võibolla ka teisel inimesel aru saada, mis see tähendab äkki. Aga räägitakse siis piisavalt või pigem mitte? Alati võiks rohkem. Väga, ma olen nõus. Tegelikult võiks, nagu selles mõttes, et kui ma nagu mõtlen nagu üleüldse laias laastas, siis see, kui meil on näiteks me oleme koroonas või meil on migreenihoog või mis iganes muu selline, siis me ütleme selle ju, no, meil ei ole näiteks mingisuguses töö, chat, siis ma täiesti lambised näitad, aga nagu probleemi üldiselt välja öelda seda, et mingi, et jõu, ma võtan haiguslehe, ma olen koronis vaata, ja nii. Aga kui tihti me ütleme seda, et kuule, ma olin terve öö paanikas, mul on väga halb vaimselt praegu olla, ma võtan haiguslehe. Kui tihti me seda välja ütleme? Ega tegelikult ju vist ikka ei ütle. Ja siis lõpuks on nagu niimoodi, et hiljem mingisuguses vabamas keskkonnas rääkides sellises töövälises situatsioonis, siis hakkavad inimesed tema, et tead, mul on ka nii olnud, mul on ka nii olnud. Ainu. Et tegelikult kõik teavad, millest räägitakse, aga nagu, no, et kellegile üllatusena ei tule, aga sellega käib ikka veel kaasas nagu mingisugune, misegi ei tea, mis asi see on. Häbitunne. Häbitunne. Äkki valehäbi. Valehäbi, ma ütleks ka, et valehäbi. Vahimuke mõte. See on reigelt hea mõte. Selles osas üldse seda on ju nii keeruline sõnadesse panna, eriti kui näiteks puudubki see enese teadlikus, et aja ma tundsin ennast päris halvasti, mul oli korras juhke tunne, et ma suren ära, aga ma ei teanud, et see oli paanikahoog näiteks või ma mõtlesin, et okei, see oli võibolla mingi, ma sõin äkki midagi halvasti või äkki ma olen vähe maganud või, aga kuigi see võibolla märk sellest, et pööra oma vaimsele tervisele rohkem tähelepanu või siis füüsilisele, sest need ju kaks on seotud oma vahel. Ma tuleks korra tagasi selle juurde, et kui sa ei olnud, või asjanaga, kui sul olid need ärevushood, paanikahood, me rääkisime enne tugivõrgustikust, aga selles kontekstis, et kui sa olid tervenemas, et kuidas need siis sulle võibolla toeks olid ja sinu kõrval olid, aga kas sellel hetkel, kui oli see nii-öelda mustem periood, kas nad olid sinu kõrval või said nad aru, mis toimub, olid nad toeks? Olid see nende kaus avameelne? Perega küll, ja lähemate sõpradega. Ja toonase tööandjaga oli siipa keerulisel. Ma päris täpselt ei saanud ise veel aru, mis minuga toimub ja ma ei osanud seda siis väga hästi ka edasi anda. Ma sain tuge, ma sain abi ja kõik oli sisuliselt käe jala juures, kui oli vaja. Ma ise eelistasin natukene endasse tõmbuda, jätta sellist hingamisruumi üldse protsessimiseks, mis on juhtunud ja kui inimesed tulid uurima, kuidas sul läheb, kas sul on kõik hästi, siis mulle muutus see selliseks, et ma ei taha tegeleda sellega praegu, et mulle pigem meeldis ise alustada seda vestust, kuidas ma tunnen ja kas mul läheb hästi. Vahepeal hea tundus teiste huvi nagu rünnakuna, aga see oli ka täiesti normaalne, sellepärast neid emotsioone, mis käis sees, need oli hästi mitmeid ja erinevaid, aga samal ajal ma ei tunnud mitte midagi, mis ongi nagu üli veider kuidagi edasi anda. Ega sa vist iga ühele ei taha nagu rääkima ka minna, et kuule, mul on paanikahood, ärevushood, depressioon. Tihti ei olda ka selliseks vastuseks valmis. Ilmselt küll, jah. Jah. Täna võiks just vabalt rääkida, sest äkki kellelgi on just sellest kõige rohkem kasu, kui keegi on otsa lahti teinud. Jaa, nii et praegu ikkagi läheb kogu meie maailm sinna poole, et nendest teemadest ikkagi räägitakse kaasa arvatud sina.
Jaa, muidugi. Ja nüüd sa oled ju ka kogemusnõustaja. Mm-hmm. Kuidas sa kogemusnõustamiseni siis jõudsid? Kõigepealt tegin depressiooni läbi, ärevushäire. Nii. Siis mulle tutvustati sellist asja, et on olemas nagu kogemusnõustamine. Kuna ma ise tundsin reaalselt, kui ma sain nii-öelda jalad alla, hakkasin mõtlema, et päris isekas oleks kõik see asi, mis üldse töötas ja mis ei töötanud ja mis just aitas sellest august välja tulla enda teada jätta. Ja lõingi Google'is sisse kogemus nõustamine, väga äge asi, inimene, kes on ise midagi läbi elanud, on sellest suutnud taastuda, tal on võimalus siis õppida nõustamise põhitööd selgeks, kuidas teist inimest siis samas asjas võibolla aidata. Tundus väga hea mõttena ja võtsingi selle raja ette. Ja siis ma läbisingi kogemusnõustaja koolituse, taastumiskursuse ja nüüd siis jätkuvalt ise üritan kõike võimalik, mis teha, et ennast kogu aeg täiendada ajas. Ja siiamaani, nagu just mõni aeg tagasi me rääksime, et kui ise räägid millestki, et oh, mul oli paanikohug või ja siis keegi teine tuleb kuule, mul on täpselt sama asja olnud. Ja kui ongi kaks inimest saavad kokku, kellel on väga sarnased sümptomid olnud, siis see avanemine ja usaldus tekib siis üldiselt sekundiga, teisel inimesel lähevad silmad särama, tekib see lootus, et ongi võimalik sellest pääseda või, ja saada endale selline elu, mis oli võibolla eelmisest elust parem isegi. Et võibolla teised, kes ei ole seda sama läbi kogenud, läbi teinud, nad ei saagi aru, ei saagi saada aru. Selles suhtes, et mis see ärevushäire on, mis see paanikahoog on, et selle jaoks on ilmselt väga paljude jaoks ilmselt see kogemusnõustamine väga oluline. Kas kogemusnõustaja on selline inimene, kelle poole võiks näiteks pöörduda sellisel momentil teadu pärast need järjekorrad selleks, et saada psühhiaatri vastuvõtule üleüldiselt võivad olla üsna see võib olla üsna pikke valuline protsess, aga noh, depressiooni puhul vahepeal on juba kiire ja aega vaja nagu kõvasti rutem kui 3 kuu pärast näiteks. Aga kas kogemusnõustaja on see inimene, kelle poole sellisel olukorral pöörduda näiteks, kui abi on vaja aga näiteks on arstile liiga pikk järjekord. Ja ikka võib. Ainuke asi ongi see, et kogemusnõustaja ei asenda psühhiaatritega psühholoogiaine, ta pigem ongi selle kogu selle teraapiaringi üks lüli lihtsalt ja nagu välja tõid, et jah, need järjekord võivad pikad olla, siis ongi see, et kui ulbid seal keset ookeanit ja pole seda päästi rõngast isegi, et siis kui enam ujuda ei jaksa, siis jah, võibolla see üks visiit kogemusnõustajaga ongi just see päästi rõngas, mis aitab selle edasi olla ja jõuda. Aga jah, kindlasti kui on selline tunne, et üksi enam ei saa, siis igasugune abi, et igasugune tugi isegi on rohkem kui tere tulnud. Et just see et inimene ei tunneks ennast, et nüüd ma olengi üksi kõiges selles, et seda lootust kiirt on vaja. Milliste probleemidega sinu poole pöördutakse kogemusnõustajana? Kõige populaarsem, millega me üldse ei tegele, on suhted, millega pärast jõuvavad need, aga päris niimoodi vaimse tervise teemadel ikka ja depressioon ja ärevushäire ja alkohool, uimastid, siis ka selline olemine, kus ongi, et ei ole ei halb, ei ole ka hea ja selline eksinud tunne just kui elus. Ja mingid asjad nagu häirivad ja inimene ei tea tegelikult, kes ta üldse on ja mis ta üldse teha tahab. Aga põhiliselt on jää ikkagi nagu depressiooni sümptomid, ärevuse sümptomid. Ja siis just see alkoholi teema on päris sügav, sest inimene, kui julgeb seda tunnistada, siis tal tekib selline vabanemise moment ja siis saab hakata seda tööd tegema. Ja see on hästi edasi viiv. Need oleks põhilised. No, karton, et see on edasi viiv. Võib ette kujutada, et see teekond tunnistamiseni võib tihti peal olla väga pikk ja ränk.
et üldse tunnistada , et see on nüüd päriselt probleem , millega on vaja tegeleda , eks . muidugi , sest me oskame iseendale väga hästi valetada ja me võime arvata , et põhjus võib olla hoopis kuskil teises kohas , miks me ennast halvasti tunneme või miks me ennast ärevana tunneme või miks me tunneme nii , et me ei kuulu kuskile või miks me tunneme üksikuna ennast ja siis need sellised põhimureallikad , need võivad üldse tähelepanuta jääda ja eks ta nii kaua kestab , kuni lõpuks neile jälile jõuavad . kas kogemusnõustajani jõuavad pigem siis sellised inimesed , kes on ikka veel selles , natuke selles eitamise faasis või siis vastupidi , need , kes on juba endale tunnistanud , et mul see mingi teatav mure või probleem on , et kumba rohkem on ? minu enda klientide seas ei olegi konkreetselt niimoodi välja joonistatud , joonistunud , et on mõlemad , on inimesi , kes on kõike proovinud ja pole nagu justkui kuskile jõudnud ja siis nad mõtlevad , ah , mis mul ikka kaotada on , ma võin siis tulla ka kogemusnõustaja juurde . on ka neid inimesi , kes pole üldse midagi proovinud ja vaatavad , oh , kuskilt kuulsid midagi kogemusnõustamise kohta , lugesid lugu näiteks minu puhul on siis depressiooni ärevushäire vaatasid , oh , sarnased jooned , äkki prooviks . Et on täiesti seinast seina . kui kaua sellisel inimesel siis läheb selle nii-öelda tunnistamiseks võib-olla aega või et ta saaks aru näiteks , et ta vajab abi , et ta peaks võib-olla minemagi sinna psühhiaatri juurde , kui ta näiteks ei ole veel aega pannud ? see võib-olla on väga individuaalne . jaa , ongi . ei , kindlasti , ma just mõtlesin , et äkki on kogemust sellega . selle kohta vist on see ütlus , et aidata saad sa seda inimest , kes on ise nõus abi vastu võtma , et kui inimesel on käinud see moment läbi või ta on jõudnud sinna punkti , kus ta reaalselt on kas sundolukorras , et rohkem muud moodi ei ole võimalik edasi minna , ongi vaja abi poole pöörduda , või siis on see teine variant , et jah , sa pöördud abi poole , aga sa oled sellises natukene eitusfaasis , on ju , et sa ei luba selle abil täielikult endale enda juurde jõuda . mingi ütlus on vist see ka , et kui sa jätkad tegutsemist nii , et sa mitte midagi ei muuda ja kogu aeg loodad erinevat tulemust , siis see ei saagi kunagi juhtuda , mis muutust sa näha soovid või midagi sellist . täna oled sa siin meie podcastis sel teemal rääkimas , sa tegutsed kogemusnõustajana , sa oled käinud ka mitmel pool mujal , küll podcastides , küll telesaadetes oma lugu jagamas , lühidalt öeldes , miks sa seda teed , mis on see sõnum , mida sa tahad ühiskonnas edasi anda ? minu sõnum lühidalt oleks see , et mitte tegeleda tagajärgedega , vaid teha kõik , mis võimalik ennetamiseks . ja see ongi siis puhtalt selle info jagamine , et meie vaimne tervis ja ka füüsiline tervis on tegelikult meie endi kätes . ja mida varasemalt me endale ausalt tunnistame , et midagi on valesti , midagi on korrast ära , midagi tuleks üle vaadata , siis seda lihtsam ja seda parem tulemus on ka enda üldisel heaolul ja selle hoidmisel . ma arvan , et see ongi see , miks ma seda teen . sest vaadates nagu , mis ma ise läbi elasin , et noh , ma peaaegu tegin endale lõpu peale , ja see oli sellises punktis , kus ma ise ei olnud ju nii-öelda 100% teadvusel , ma olin joogi mingite asjade mõju all ja see järgmine hetk , on ju , kui see seisund oli veidikene kainem , on ju , ja said aru , mis oli juhtunud , siis mõtle , kui palju inimesi võib veel sellisesse punkti jõuda . Et tegelikult on kõik võimalik veel tagasi saada või isegi paremaks saada , aga inimesel puudub info või see motivatsioon või see miks üldse muutuda paremaks . et see ongi nagu nii kurb statistika , näiteks Statistikaameti poolt ka avaldatud , et enesetappude osakaal on just meeste seas hästi kõrge . mis tähendab seda , et
mehed reageerivad siis , kui on juba võib-olla liiga hilja või , või ei olegi võimalik enam midagi muuta . et see on nagu üks , üks põhjus ka , miks , miks seda lugu jagada ja miks , miks sellest rääkida kogu aeg . jah , kas siin ei peitu taga ka võib-olla selline väga iganenud arusaam justkui , et mehed ei nuta , mehed ei kaeba , kui on vaimselt raske , siis mokk maas ja rühi edasi , mis nagu võib-olla lihtsalt on seda kõike nagu ajapikku lihtsalt seda , neid uskumusi ka võimendanud . Silver , kui seda jutuajamist praegu juhtub kuulama keegi , kes kas ühes või mitmes aspektis suudab kas samastuda või ennast ära tunda ja mõistab , et nüüd oleks vaja kuidagi edasi liikuda , millist nõu sa talle praegu annaksid eneseabi teekonnal ? sul on ainult seesama päev , kus sa praegu oled ja kui sa suudad sellel samal päeval anda endast parima , siis sellest juba tegelikult piisab . muidugi on ka tore , kui on , kui meil on olemas mingisugune eesmärk , kus me jõuda soovime ja see eesmärk toetabki igapäevaselt siis leidmaks neid viise või neid toetavaid mehhanisme , mis meil aitavad siis kõigepealt seda igapäevast heaolutunnet säilitada ja samal ajal ka leida sellist distsipliini enda osas , mis just suunab meid inimestena sellise positiivse muutuse lainele . ja kõik on nagu reaalselt protsess , tähtis on lihtsalt alustada , tähtis on alustada siis kõigepealt iseenda üles putitamisega , abi otsimisega ja see teekond võib olla konarlik , mõnel juhul siis veidikene rohkem , mõnel juhul veidikene vähem , aga kui ongi see tagasilangus või see pikali kukkumine , siis alati tuleb uuesti püsti tõusta . see on ka üks osa teekonnast , eks ? absoluutselt . Silver , meil on väga suur rõõm , et täna tulid ja meiega oma ausat lugu jagasid ja soovime edu nii enda vaimse tervise hoidmise säilitamisega kui ka tööpõllul , et sest et eesmärk on meil ju ikkagi ühine . et ikkagi edendada meie inimeste vaimset heaolu , eks ole . aitäh sulle saatesse tulemast . suur-suur aitäh . segasin vahele sulle . suurim hea meel oli seda teha ja samamoodi hästi tänulik . aitäh . vaimselt terveks . me loodame , et need teemad on sinu jaoks sama olulised kui meie jaoks